Откупил нас Твоею крыльою, Пане, с кожного роду и мовы, и народа, и племени, и зробил нас володарством для Бога нашего. Аллилуйя. Святая Мша спrawується в наступних інтенціях. Ksiądz Aleksander молиться o всіх інтенціях, які вибрачені, просячи Божої милосердності для їх. Я молюся за добродію, передавців нашої парафії, для живих Божих благословений, потребних нас, как и здоровья, для померлых, радость життя вечного в Владарстве Небесном. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно зложить в эту наисвятейшую охвяну. Spowiadajcie Bogu Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я веки, думкою, словом, ушибком и запятаем. Моя вина, моя ведьми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, дякуючи Тобі, ми отримали свободу і избавление. Выслухай покорные просьбы Тых, кого Ты откупил кровью Твоего Сына, и будь для их крыницею життя вечного и счастья, Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
i jaki z Tobою żywie i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny ja. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні, коли Павел прийшов у Антиохію Пісітейську, він промовив у синагозі: «Брати, сини роду Авраама, и ты из вас, кто боится Бога, нам послано слово избавления мирного. Божьи хоры Иерусалима и их керовники не познали Иисуса, и когда осудили Его, вспомнили слово пророка, что читались кожную субботу. И хоть не знайшли ніякої причины для смерти, просили Пилата забить Его. И коли виконали все написанное про Его, сняли Его с крижа и поклали у могилы. Але Бог воскресил Его из мертвых. Шмат дзён з'являвся Ён тим, хто разом з ним прийшов з Галілеї у Єрусалим, які тепер з'являються Його свідками перед народом. И мы обвещаем вам добрую новину, что обетование, даденное отцам нашим, Бог выполнил для нас, детей ихних, коли воскресил Иисуса, як и написано у другим псалме: «Ты, сын мой, я тебе сегодня народил». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Я на вас прямо по Сионе, на святой горы Пахион. Обещу постанову Павла, я мне сказал: ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Просил меня, да народом спавшим на тобе, и вешайся приласкание твое. Удавивши шари светлые, разобьеши прям посуд шара. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. А теперь говори, разумейте, научитесь отсудить мои. Споюсь, слушайте Павлу, и радуйтесь скоровании. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Аллилуйя, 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 аллилуйя. І дорога і правда, і життя наша, ніхто не приходить стоїться інакш, як тільки просвяти. Аллилуйя, аллилуйя,
вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Иоанна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тривожиться серце ваше. Верьте в Бога и у меня верьте. У доме Отца моего шмат святlic. А коли б так не было, то сказал бы я вам, что иду подрыхтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, приду снова и заберу вас до себе, как и вы были там, где я. А дорогу, куда я иду, вы ведаете». Каже йому Томаш: «Пане, не ведаем, куди йдеш, як же можем ведать дорогу?» Єсус сказав йому: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки раз мене». Це слово Пана. Есть такі слови у Святим Писанні, які повинні, як ми їх почуємо, у наше серце завсюди увести спокій. І поэтому Єсус говорить: «Нехай не тривожиться серце ваше». Але з іншого боку, завсюди десь підказує сам собі чоловік: де ж тут не тривожиться? Стільки є справ, стільки є проблем. І сьогодні таким особливим проблемам, якою бачено у сьогоднішній Євангелії, може хтось і не думав про це, але так само, що мене чекає після смерті, і чи я готовий на цей момент. Ну, тут уже можна по-разному. Може хтось старіший думає, молодий каже: на мене це ніколи не прийде. Але пам'ятаю, як прийшов у закон, у нас є така справа, що відправляються дві скупини, які називаються «День доброї смерті». І однойче, перший раз, як я це почув, така молитва, коли наконець молимося за того, хто перший з нас помре. Но завсёды мы смеялись, раз старейшие если думать. Только с часом потом усвідомив, що це і мене дотичить. У першу чергу, невідомо, коли може прийти эта хвилина. И поэтому сегодня одно, что сутешает сердце, то, что Иисус говорит, что Он иду подрыхтовать место для вас, и это место подрыхтовал. Какое это место, можно только себе десь в голове так придумать, але самое найважнейшее, что ему есть. И треба здать себе справу, что я повинен заслужить и дойти до этого места. Коли начинаю переживать, это значит, что сумление мне подсказывает, что еще что-то не так. И можно найлепее так сказать, як сьогодні Томаш задає питання: «Пане, але як мені туди дойти, я ж не ведаю». Але Єсус відказує йому конкретно: «Я дорога і правда і життя». І поэтому ніколи не можу турбуватися, коли Єсус для мене є самым наиважнейшим, и с ним кручу про свое життя. Бо Він показує дорогу, і Він наповняє моє серце спокоєм, і про Евхаристію, приходячи до моего сердца, дає мне справдне життя. І поэтому ще раз повторю то, що сказав на початок, що говорить Єсус: «Нехай не тривожиться серце ваше». Праз Христа нашего Збавцу звернемся до Бога Отца с супольными просьбами и молитвами. Молимся за святий костел, щоб дошел усім людям радостного і нового благоволения. Тебе просим.
Вислухай нас, Пане. Молимся за християн, які працюють на користь місії, щоб їх свідчення наближало до Христа як багато людей. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за науковців, щоб правда в світі і житті, яку вони шукають, наближала їх до границі усілякої правди. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка вибирає свій життєвий шлях, щоб їй сподорожничало світло Духа Святого. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, присутних на этой святой мши, щоб, дякуючи уділу Офіар Христа, ми все більше втнулися до святості. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся во всіх інтенціях, у яких відправляється свята мша, доручаючи это все Божій милосердності. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за добродіїв дародавців нашої парафії, просячи для живих здоров'я, Божих ласк, Божого благословення, а для померлих радості життя вічного. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Усемогутний Боже, прийми ласкаво наші просьби і вислухай їх раз Христа Пана нашого. Амен. Номер 12. Молитесь, как мою, вашу охрану принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ярость Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, прими ласкавые дары Твоих верных, и дай кабатуленные Твоей опекой и захования приманные ласки, и досягнули вечной радости праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим. Укору сердце. Подякуем Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ускрикаючы. Не боись земля, что приятно.
Сапраўды Божа ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе. Освяти гэтыя дары разуму Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім учням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе вydane». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składając podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага заповіту, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грехов. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая Твоя муніца веры. Прощай смерть Твою, Отечеству, вызнаем Твое воскресение, и чакаем Твое присягание. Wspominaючи śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які постановил надею на воскрешение, и про всех, кто в Твою ласце дошел с этого свету, и дозволим уважить святло обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, кому заслужили удел у житті вічно, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юсупом и Єбранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, які справедливо подобалися Тебе, там з ними ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христови у Христе, Тобе, Боже, Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и изъявляемся, тому полная вдячности смиряемся казана. И отпусти нам грехи наши, яви мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла.
Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкаво с упокоим дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавым згодно з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленный, покликанный на вечеру Ягонию. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Amen. Amen. Alleluia.
Молимся. Boże nasz Ojcze, chowaj zawsody Twojej любовью zbawionych Тобою веков, и ученика подкупленные праздноку Твоего Сына, я ныне спытно радовались Его хвалебному из мертвых повстанию, яки живей владарец на веки вечные. Pan z Wami. Niechaj Was błogosławia Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u pokoju Chrysta. Święty Archaniole Michale, Raży nas uznawani, budź nam obrony, super spakusy i pasa złego ducha. Pokorna prosimy, niechaj jego zniszczyć Pan Bóg, a Ty, kniaziu wojska niebiesna, mogutnościu Bożej, zgiń u piekła szatana i innych Złych duchów, jakie na zgubu dusz snuють, spasuj. Panie Jezu Chryste, ukryty w Najświętejszym Sakramencie, osudną nasze serce, przychodzimy, как просить Ciebie o naszych intencjach, jakie nosią w głębi swojego serca. Dziękuję za wszystkie otrzymane łaski i przepraszam za grzechy nasze. Proszę Cię, Panie, w wszystkich tych intencjach, w jakich była sprawowana Święta Msza, jakie nosią w głębi swojego serca, za tych ludzi, komu swoją modlitwę obiecali, za naszą ojczyznę Białoruś, prosić o spokoju, braku i любові, prawdy, sprawiedliwości, uratowanie światu od choroby COVID, w intencji wszystkich chorych, lekarzy, współpracowników służby ochrony zdrowia. Будем просить Ciebie o dobry Jezu. My przychodzimy do Ciebie jak to junak z Ewangelia, jaki poczuł про Ciebie, znajшов Ciebie i spytał się, nastavnik dobry, что мне robić, aby otrzymać życie wieczne? Na pewno on miał sumnienie, odczuwał niespokój, тому przyszedł do Ciebie. I my przychodzimy do Ciebie, aby otrzymać zapomogę i poradę. Panie, tak często my nie umieją trafić do Ciebie, nie umieją zrozumieć Twojego dobra, Twojej świętości. Pochłaniają nas obowiązki, praca i zabawy, szukają u ich radości i zadowolenia. Ale tylko Ty zjawiaешься naprawdę dobrym i możesz одарить nas pełnoтой radości i szczęścia. O Jezu, uczyni, как мы были з'єднані з Тобою. Нехай наша праца буде так виконана, как мы могли ее оферовать Тебе. Нехай наша забавы будут такими, как Ты мог быть разом с нами. Научи нас размовлять с Тобой. Нехай это будет натуральным имкнением наших душов, захопленных Твоей святостью и величием. А то что у нас дрянное, кожное проявление пыхи и эгоизму, нехай зникне и перестанет отрывать нас от Тебе. Учини, как мы, поеднавшись с Тобою, становились лепшими и что раз большими, годными Твоего сябровства. Panie Jezu Chryste, my zebrani w tej świętyni chcemy поклониться Twojemu najświętejszemu sercu, pełnemu bezmierznej любови, uświadamiając swoją nieudачность i to, że znieważyli Twoją любовь, chcemy przeprosić Ciebie za nasze grzechy. Za grzechy bezwiernia,
за знищение веры в сердце детей и молоди, за то, что погарджали Твоими заповедями в нашем особистом и громадском житии, что не мкнулись еще больше познавать и любить Тебе, хоть мы, з'єднання с Тобой прав святых рост, будем отказывать, даруй, Пане, даруй народу Твоему, во навеки милосердность Твоя. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, во навеки милосердность Твоя. За зневагу святов и недели, празднеобовязковую працу, за занедбание святой имши, за негодное принимание святой коммунии, за всякую обыяковость в отношениях до Тебе, присутного в Наисвятейшем Сакраменте. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, во навеки милосердность Твоя. За разбитье суженства и порушение суженской верности, за забойство ненароженных детей, за грех пьянства, за распусту и за кожный древний приклад, який ви дали нашим ближнім. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, во навеки милосердность Твоя. За марнование громадской маемости, за несумленность працы, за усялякую недоброзычливость и обыяковость до потребов людей, за все, что суперечит Твоей заповеди любови. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, во навеки милосердность Твоя. За недоход мужности у вызнавании Тебе и отказности за Твой костел, за то, что ставили материальные коштовности выше за Тебе, за обыяковость батьков и дорослых до христианского выхования детей и молоди, за то, что не сведчим об Тебе у свете, який нас окружает. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, во навеки милосердность Твоя. Пане Иисус, сердце Твое годное наибольшей любови, у знаку нашей вдячности и целенаправленной крылды учиненной Тебе нашими провинами, отдаем Тебе наше сердце и обещаем больше не выражать Тебе. Просим, умацуй нас в этих восстановлении, и живешь и благодаришь на веки вечные. Спеваем суппликацию. Святый Боже, святый мудрый, святый бессмертный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мудрый, святый бессмертный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мудрый, святый бессмертный, смилуйся над нами. От пожару войны и заразы погони нас, Боже, от голодной и смотряной смерти все ожили нас, Боже. Мы грешные от Тебя просим, выслухай нас, Боже. Kyrie eleison, Chryste poczuj nas, Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca, Dzień Boże, милосердность Божия неизбежная от Створителя, даряй. Милосердность Божия наибольшая досконалость Откупителя. Милосердность Божия неспостигаемая любовь Святителя. Милосердность Божия неразумительная таемница Святой Троицы. Милосердность Божия проявление наивеличшей моцы Пана.
Miłosierność Boże w stworzeniu duchów niebiesnych. Miłosierność Boże, jaka klicza nas z niewyczarnej stawania. Miłosierność Boże, jaka chopli moją miejscu świecie. Miłosierność Boże, jaka dorwuje nas nieśmiertelnym życiom. Miłosierność Boże, jaka chowuje nas od zasłużonego pokarania. Miłosierność Boże, jaka uzbiwaje nas z nieszczęścia grachu. Miłosierność Boże, jaka prawduje nas w słowie ucielowionym. Miłosierność Boże, jaka jest strumieni z raną Chrystowych. Miłosierność Boże, jaka jest koniec serca Jezusa. Miłosierność Boże, jaka daje nam najświętejszą Pannu Maryję zawarcie miłosierności. Miłosierność Boże, w objawieniu tajemnicą Bożą. Miłosierność Boże, w ustanowieniu powśródnego Kościoła. Miłosierność Boże, w ustanowieniu świętych sakramentów. Miłosierność Boże, w sakramencie chrztu i pokajania. Miłosierność Boże, w sakramencie ołtarza i świętarstwa. Miłosierność Boże, w oklikaniu nas ze świętej wiery. Miłosierność Boże, w nawiertaniu grzeszników. Miłosierność Boże, w oświadczeniu sprawiedliwych. Miłosierność Boże, w udoskonaleniu prawiedników. Miłosierność Boże, w alokach na chłorych i cierpieczych. Miłosierność Boże, w ucieszeniu zmuszonych serców. Miłosierność Boże, nadzieję dla tych, kto rozpoczy. Miłosierność Boże, jaka jest podarożniczą się ludziom za usiłki i usiłku. Miłosierność Boże, że bierze nas łaskę. Miłosierność Boże, supokój pobierający. Miłosierność Boże, niebiesna rozkosza zbawienia. Miłosierność Boże, prasolowy i malowka duszą czystą. Miłosierność Boże, koroną wszystkich świętych. Miłosierność Boże, niewyczerpany jak krynica cudów. Baranku Boże, jaki проявил najbolsze miłosierdzie za odkupienie świata na krzyżu. Baranku Boże, jaki miłosierdzie daruje siebie za nas podczas każdej świętej mszy. Baranku Boże, jaki z bezkończej miłosierdzia odpuszczasz grzechy nasze. Miłosierność Boże, Pana Bóg bo sprawy. Pana prosławiając budu na wieki. Молим się. Boża miłosierność Twoja bezbieżna, a skarbu litości bezkończna. Глянь на нас ласкаво и умолчуй нашу надею на милосердность Твою, как мы николи, nawet u samych ciężkich wypróbowaniach, nie poddawali się rozpaczy, ani zawsze z dowierą zgadzali się z Twoją wolą, bo Ty sama miłosierność. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Władara miłosierności, jaki z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierność na wieki. Niechaj będzie pochwalony Najświętejszy Sakrament, prawdziwa jest siła i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. Niechaj będzie pochwalony Najświętejszy Sakrament, prawdziwa jest siła i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. Niechaj będzie pochwalony Najświętejszy Sakrament, prawdziwa jest siła i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.